Un poco de terracería que aún queda. Buenas tardes. Esta curvita, aparte de empinada, está cerrada y pues parece resbalosa, aunque ahí más o menos vengo agarrándome. Sí, esa curva para la moto sí va a estar un poquito complicada. A lo mejor hasta sería para bajarla caminando. Se pone bueno el camino y ahorita vamos a pasar por allá abajo. Me das más miedo tú, caballito, con tus patas. Y llegamos a una cascada. Vean nada más lo que nos encontramos por andar buscando estos caminos. Me voy a parar aquí abajo, aquí adelante, a ver si desde aquí se puede ver bien. Pues sí, aquí abajo está la cascada, aquí enfrente está la cascada. Buen día. Buen día. Aquí pasó. Disculpe, ¿desde dónde vienen bajando? Vengo. Vengo solo. ¿De dónde vienes bajando? Sí, Muchas gracias. ¿No de qué? Hasta luego. Nos vemos. Pues llegamos a la cascada, que no sé cómo se llama, pero
Ahí tienen otra cascada más. Una cascada pequeña, pero está bonita, está bonita. Bueno, pues unas fotos y a seguir bajando. Buen día. Soy hipertenso, carnal. Disculpen por el susto. Buenas tardes. Buenas tardes. Gracias. Sí. Muchas gracias. Muchas gracias y disculpen. Gracias, buen día. Muchas gracias.